Buenas, me llamo Dani, me quería presentar, estoy subiendo vídeos de reparación de máquinas de coser, máquinas antiguas restaurándolas y me parecía bien, yo que sé, por lo menos que le pusierais cara a quien está detrás de los vídeos, ¿no? Me viene la afición de las máquinas de coser porque hace poco me regalaron una máquina, digamos que por herencia. Entonces me he aficionado, la tuve que restaurar para ponerla al día en funcionamiento, es una máquina, una Sigma. Y después he cogido esta Reflex Transforma, el modelo 427, y ya la tengo prácticamente funcionando. Ya la máquina funciona y cose. Luego empezaré a subir los vídeos de, no sé, de algo, pues no tengo ni idea. Ahora me gustaría aprender a coser. Eso es un problema porque no tengo ni idea. Entonces este canal está guay porque no te va a enseñar nada, prácticamente es que te suscribas para que tú me enseñes. Entonces, dale aquí arriba, o dale aquí, o dale aquí, o dale aquí, no sé por dónde está el suscribirse porque soy nuevo en esto, pero estaría bien que te suscribas y me eches una manita cuando empiece a coser y me digas, oye, esto sí que se hace así, o oye, esto lo estás haciendo como el culo, ¿no? Y entonces que me eches una mano. Otra cosa, como me gustan las máquinas antiguas y gente que busca este canal va a ser relacionado con las máquinas antiguas, en breve haré un sorteo. O sea, si quieres una máquina antigua o bien una negrita, no sé qué máquina será. Será una máquina antigua, pero no sé qué máquina será, porque tengo una webcam que la voy a restaurar también y a lo mejor es esta la que regalo. Si te hace gracia el tema del sorteo, apúntate. Te hará divertido esto.